Bene data bakundwa b'Umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho, tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mubitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye. Akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice 24, umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izaherako ize. Ibi biganiro mubikurikira kuri channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo So ibaha umugisha. Shalom, shalom, bavukanye mwese muri Kristo Yesu Umwami wacu. Muri kumwe na jewe Nsengiyumva Samweli mu kiganiro Saveur Divine duhuriramo kugira ngo dukomezanye biciye mu ijambo ry'Imana. Uno munsi tukaba turabira hamwe ijambo ry'Imana dusanga mu Itanguriro, igice ca 37, duhereye kuri 18 tukageza kuri 21. Haravuga ngo: bamubona akiri kure, maze atarabashikira bamubwira inama yo kumwica. Baravugana bati: "Nguriya karosi araje, nimuze tumwice, tumuterere mu rwobo rumwe muri ibi, duheze tuvuge ko igikoko c'inkazi camuriye, tuzorabe indoto ziwe ingene zizoshika." Niyo navyumvise arondera uburyo bwo kumubakiza, arababwira ati: "He, tureke kumwica." Imana idufashe cane. Bibiliya, bene data, n'ijambo ry'Imana twahawe kugira ngo riduhindure. Nubwo turi mu gihe kibi kigoye, hari abagerageza guhindura ijambo ry'Imana, bakaricurika, bakaricurura bakoresheje amarangamutima yabo canke ku nyungu baba bagomba gushikako bonyene. Ariko ndakubwire yuko ijambo ry'Imana ni ukugira ngo riduhindure, kandi inyungu y'ijambo ry'Imana twahawe ni ukugira ngo ridutegure. Imana ishimwe cyane. Tube abana b'Imana basa uko Imana igomba ko dusa, bavuga uko Imana igomba ko tuvuga, bifata uko Imana igomba yuko twifata. Rikatumurikira, kikaba icirore twirabamo. Abanyarwanda umenga bakoresha indorerwamo, hanyuma tukiraba uko dusa. Burya umuntu wese arazi mu mutima wiwe uko ameze. Ukuri kuri mu mutima wawe, ukuri kuri mu mutima wanje. Uw'ingeso nziza arazi ko afise ingeso nziza, uw'ingeso mbi arazi ko afise ingeso mbi. Burya umutima ntushobora kukubesha, ntushobora kuguhenda naho vyogenda gute. Yosefu rero yarose zino nzozi. Inzozi yarose ziri muri kino gice ca 37, uhereye ku murongo wa 6. Niho yavuze ingene yabonye ngo batekera imikama, abanyarwanda bavuga imiba, maze ngo imikama ya bene se aribo bakuru we ikaza igakikiza uwiwe, hanyuma ikaza ikeguka, uwiwe ukaguma uhagaze. Barababara, barabona yuko Yosefu azoba mukuru muri bo. Imana idufashe cyane, bene data, Imana idufashe cyane. Nimba ubona hari uw'iwanyu agiriwe neza, hari mwene wanyu, hari umubanyi cyangwa umuturanyi agiriwe neza, ubona wese agiriwe neza, nezerererwa ineza ishikiye uwundi, ntibigutere kumwanka. Yosefu asubira kurota kandi ngo abone izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 ngo bimwunamira. Na Sara avuga ati: "Uribaza yuko jewe na bakuru bawe na nyoko tuzoza tukakunamira?" Bene data, urabye aha uhereye ku murongo wa 18, batanguye gushyira mu ngiro ibivuye muri rya shari bamugirira, muri rwa rwango bamwanka, bagomba kumwica ngo umugambi w'Imana upfe. Reka ndakubwira, umugambi w'Imana ufise ibiwugwanya, ariko uwo mugambi w'Imana urigwanirira, uricira inzira. Umugambi w'Imana ntupfa. Imana ishimwe cyane. Kandi ndakubwire, mwene data, nimba ubona Imana hari ibyo yakoze mu gihe cya kera. Urabye muri Bibiliya, ukaraba n'abandi bantu uzi n'intahe wumvise, iby'Imana yakoze mu gihe cya kera n'uno munsi irabikora. Imbaraga z'Imana ntaho zagiye, ntizisaza. Umwana w'umuntu arasaza, umwana w'umuntu aragwara, umwana w'umuntu arananirwa kandi yarigeze kuba uwuhambaye, umwana w'umuntu arasubira hasi yarigeze kuba yarashyizwe hejuru. Ariko Imana iri kwa kundi, ntihinduka, iringana, irikwiye. Imana ishimwe cyane. Iby'Imana yakoreye abakera nawe irabigukorera. Uko Imana yatabaye abakera bagendanye nayo, mugabo tubivuge, bagendanye n'Imana, bubasha Imana, bihanye ibyaha, birinze icyaha, batiyanduje, n'uno munsi iragendana nawe. Ibyo yabakoreye irabigukorera, aho yabashikanye irahagushikana nawe niwizera Imana gusa. Imana ishimwe cyane. Uca aho Imana igomba ko uca, wifata uko Imana igomba yuko wifata. Yosefu byabaye ngombwa yuko abanza guca mu ibohero, muri gereza, kugira ngo Imana imukoreshe ibyo abandi bananiwe gukora, maze Yosefu amenyane n'abahambaye. Hariho ibyo yirinze, yaririnze icyaha cy'ubusambanyi na muka Potifari. Niwirinde nawe. Ugomba ko Imana ikugirira neza, ugomba ko Imana ingirira neza, twirinde ibyaha, tuneshe. Imana ishimwe cyane. Duhunga ibyaha, dutuze Satani, nawe azoduhunga. Imana ishimwe cyane. Mwene data, reka twibukanye Hana. Hana byabaye ngombwa yuko ahura na mukeba wiwe, ariwe Penina. Ariko Penina yatumye Hana asenga Imana cyane akobeje. Nubwo Hana yagaragara yuko ari ngumba, Imana yo mu mugambi wayo yaramubona yuko azobyara umwana adasanzwe, azoza gukora iby'Imana yashaka yuko azokora. Imana ishimwe cyane. Reka ndakubwira umugambi w'Imana. Nimba ubona yuko hari ibiriko biraza bitebye, bitinze, waziga yuko bizoza ejo canke hirya y'ejo, umugambi w'Imana, ndakubwire mwene data, naho woza buke buke uzoshika. Kandi aho Imana yategekanije kuzogushikana izohagushikana, icyo Imana yategekanije kuzogukorera izokigukorera. Mwene data, iri jambo ry'Imana rero, mwene data, rigukomeze mu mutima wawe. Nimba wari wihebuye, wari wihebye, wari unaniwe, wari utanguye kwituka, wari utanguye kwiyanka, iri jambo ry'Imana niriguhindure. Imana ishimwe cyane. Reka ndakubwire, hari abantu bagiriwe neza n'Imana barahuye n'ibikomeye, barabatutse, barabanse, barabagwanije. Uriya yari Satani, yari karagwanya umugambi Imana yari igufise ko kugira ngo ntuzogirirwe neza. Yosefu amaze kugirirwa neza, byagaragaye yuko ari inzira Imana yari yarateguye kugira ngo se n'abakuru we bazogirirwe neza mu gihe cy'inzara, kandi yarabazanye kandi yarabababariye. Mwene data uri kuranyumviriza, nawe birashoboka yuko hari abakwanse, abakugwanije, abakuvuza amajambo mabi. Si igihe cyo kwihora. Nimba waragiriwe neza, bagirire neza nawe, nubakunde. Imana ishimwe cyane. Umugambi w'Imana watumye ugirirwa neza, mwene data, ubyibuke. Hari abagwaye maze barakira. Birashoboka yuko wari umugambi w'Imana kugira ngo nawe uzokomeze abandi bagwaye iyo ndwara wagwaye, maze nawe ugatabarwa. Nibutse uno muntu yanshingiye intahe, arambwira ati: "Twarakenye muhira, turababara, tumererwa nabi, tugira amadeni menshi, ngwara indwara, ndagenda mu bitaro kandi nari mbabaye. Mu bitaro barapima indwara, barapima, barasubira, barabura n'imwe, barabura ikintu bantora." Ati: "Rero naronse abantu benshi bangendera mu bitaro." Naho yonyumva akimenya, nta zina ndamuvuga, ariko ndazi n'umukozi w'Imana. Biramunezereza cyane kubona yuko ibyamushikiye biriko biratuma abandi nabo, haleluya, ntibatekana mu mitima yabo, bakizera Imana, bakihangana. Ati: "Naronse abantu benshi bangendera mu bitaro." Ati: "Abo bose bangendera banzanira amafaranga kandi banzanira menshi." Ati: "Amadeni twari dufise turagenda turayariha, turishura." Ati: "Nabonye yuko Imana niyo yari yabiretse kugira ngo ngware iyo ngwara itabaho." Haleluya. Ati kugira ngo Ibe inzira y'uko twotabagwa. Imana idufashe cyane. Mwene Data, nawe uri kuranyumviriza, ushobora kuba ufise ibikuremereye. Niwiha Imana, komeza kunezerererwa Imana. Umugambi w'Imana urakomeye, uricira inzira. Imana ishimwe cyane. Nubwo hari ibiwuhagarara imbere, umugambi w'Imana uzoshika aho Imana yateguye kugushitsa, izohakushitsa. Ibyo Imana yateguye kugukorera izobigukorera, ariko byumve neza, guma aho Imana igomba kuba. Imana ishimwe cyane. Niwemerere ijambo ry'Imana riguhindure. Imana ishimwe cyane. Reka kwidoga, reka kwiyanka, ntutuke Imana. Menya ko Imana yabanye n'abakera, n'uno munsi nawe irabana nawe. Yatabaye abandi, nawe iragutabara. Ukomeze kwizera Imana, ukomeze kwihangana. Imana ishimwe cyane. Ndakubwire, Yosefu amaze kugirirwa neza, amaze kuba udasanzwe, ibirenge byari byarajyanye inkuru yuko Yosefu yapfuye, nibyo byagiye bijyana iyindi nkuru yuko ari muzima kandi yuko ari udasanzwe. Ururimi rwari rwaravuze yuko yapfuye nibwo rwagiye ruvuga ruti: "Twaramubonye kandi si ubusanzwe." Haleluya! Amaboko yamufashe amuterera muri rwagobo niyo yagorowe amutega amashi, amwinginga ati: "Tubabarire." Yesu aguhezagire, Yesu akubera umutabazi. Ijambo ry'Imana rigukomeze, ijambo ry'Imana riguhindure. Ntuhindure ijambo ry'Imana. Umugambi w'Imana urakomeye, hari ibikugwanya, Imana izokugirira neza. Yesu akubera umutabazi. Shalom, shalom.